Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái ende Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Toi haz gorí aiyédde hailla din yián zade bicí boro din. Ó báiyain, zattú zendilla dilor mazé tamanna asé, héndilla tamanna loiyaré Allar hañsé, Allattú hañdi hañdi magiba. Ar híyar baade zibá fura Rohingya koumor sokór faní fúñsibálla Arkanor zobinor mazé, zore boiyaré zolor mazé nizor disimore háf fúkore hábar. Ar añárar ducmon, fura Rohingya koumor ducmon, din Islamor ducmon, Allar ducmon zibá Mog bagi terrorist asé, ibár loiyaré zibá zade hámica mukabela gorér, ar Salikin jamat, ítaralla ekkán gorí ó báiyain, hár ottór mazé duar mazé monot rakíba, taralla ekká dua goríba. Allah taala taráre hefazot goré fán, Allah taala taráre gabi modot goré fán, Allah taala taráre nosurot goré fán, Allah taala hámica kaferor mukabelar mazé taráre zade zita raké fán. Allah taala tarár usila loi, tarár mehénnot loiyaré fura Rohingya koumor moksód Arkanor zobinor azadi Allah taala Rohingya koumor átor mazé aní de fán. Fottíggua bái ende tarálla dua goríba. Ar híyar baade mor báiyain, main hotá óilde ki buli hoilé, añára sokór fore tinnúa tonzim dekír, uggúa ARSA, ar uggúa RSO, ar uggúa RNA, ARA eriya, Nobi Hósonor tonzim eriya. Toi aró hoggúa tonzim asé buli hoór, lekin hítararé honó ottór mazé ki dahá no za, honó kessú dahá no za, taráre nozoror mazé no aiyé, lekin nam fúnir dua. Almuhim híkka no zai. Ehón ARSA tonzim zibá asé, ibá Arkanor bútore asé, alhamdulillah. Toi ARA zibá asé, ibáre yó dahá za, thaime thaime RSO zibá asé, ibáre yó dahá za. ARSAr bote, ARSA ye zade fura Rohingya koumore dawot der, aiyó, tuáñra Arkanor zobinor mazé gólou ai. Añárar din hók ókkol hári loi félaiyé, iín zade añára larái gorí, fight gorí aró añárar hók añára loi. Héng hoi aró ARSAr bote ARSA ye dawot der. Ar híyar baade Bangladecor zobinor bútore táki aró RSOr bote RSO ye dawot der. Ar híyar baade Nobi Hósonor party ARA yó, ARA, ítar bote íte dawot der. Tinnúa tonzime dawot der. Ó Rohingya báiyain, añí honó tonzimore hóraf no hoiyúm, honó tonzimore hóraf no hoiyúm, lekin tinnúa tonzimor bútore hóraf honnúa, gom honnúa, koumor hone ham gorér, Arkanor zobinor bútore honnúa asé, fura koume dehór, gom hóraf zani faror. Híyar baade yó añí honó tonzimore hóraf no hoiyúm de kiyólla, tuáñra zar zar bote tete de nizor koumore dawot dor, añára ettefak ói zaigói, aiyó, añára nizor wotonolla, nizor zobinolla añára ham gorí, añárar átottún añárar zobin hári giyé goi de, yiánore ar moto añára Mog Bormar loi larái gorí, añárar zobin añára loi. Eén hoi aró te tuáñra báiyain zar zar bote te dawot dor, cúndor hotá, alhamdulillah, cúkuriya, dawot dor de híyano. Lekin ó báiyain, dawot no dibar agottú tuáñra zibá duwá tonzim asó, RSO ar de, añáttu nam yián no aiya, Nobi Hósonor tonzim híba ariya. Tuáñra dinúa tonzime de hámica dawot diyar de roiyó. Tuáñra dawot no dibar agottú ó báiyain ek hotá ham goró. Tuáñrattu RSO loi, RSO loi aró ARSA loi aró mila no forer. ARA loi aró zade ARSA loi mila no forer, RSO loi mila no forer. Tuáñra tinnúa tonzim asé, tinnúa tonzim tinnán zagar mazé tuáñra gólou. Tinnán zagar mazé gorí ARSA ye zendilla emmikká góli aró ham gorér, toi Nobi Hósonor party emmikká góli aró héndilla gorí ham goró, RSO tonzim emmikká góli aró héndilla gorí aró ham goró. Ham gorí baade tuáñra zodi ARSAr dóilla thaime thaime héndilla mari mari aró koumore zodi dahái faijjó de zodi óile, koumore átot loi faijjó de zodi óile, ar tuáñrattu ki gorá no foribó, dawot diya no foribó. Zattú zikká gom lage híte híkka aste aste gólibo goi. Buijjó né mor báiyain? Agottú tuáñra nize baade Arkanor zobinor mazé góli aró ARSA ziyán mazé asé híyan mazé tákok, tuáñra dui party dui mikká zai aró tuáñra cúndor gorí ham goró. Toi zendilla niki fura koume zade ARSAlla buli hoi aró zade jane male hámica modot gorér, male no faille zubane gorér, zubane no faille zade male gorér. Zubane gorí dua óile goré de, honó hotá goré ARSA tonzimolla. Rohingya koumor bútottún honó ek kisím matte ki nái, bas nái. Kiyé zubane dua gorér, kiyé male dua gorér, Ar ki zade Allattú raite dine zade hañdi hañdi magedde héndilla yó asé. Tuáñrallá héndilla goríbou de dó báiyain. Tuáñrallá yó raite dine 24 gónta hañdi hañdi magibóu, modot gorí fare de híte modot goríbou, zubane zade era fáit gora fore de híte zubane fáit goríbou. Hétolla zar zar hame te te lamok. Lekin báiyain, héçe bútore ekkán corot ki? Tuáñra tinnúa tonzim zetór mazé asó, tin mikkátti zetór mazé lamiba, tuáñra ekzonoré ekzon ki nogoríba, ethék nogoríba, ekzonor loi aró ekzone zade ducfonai nogoríba. Ekzon loi ekzon zodi tuáñra ducfonai goijjó de óile tuáñra nizoré nize hálak ói zaiba goi. Hétolla hálak no fán, tuáñra ekzon loi ekzon ducfonai nogoríba. Tin zone tin mikkátti ham goró. Honó uggúa tonzim zodi honókkada héndilla musibotor mazé foijjé de zodi óile, ar duwá tonzim di mikkátti zaiyaré tonzim uáre zade basai loiba. Tuáñra ettefak yían ó. Tuáñra tinúa fúañti miliyaré uggúa óiyaré tuáñra ham goríbolla kucíc nogoijjó. Héndilla gorí zodi tuáñra tinúa tonzim uggúa óiyaré uggúa amiror sáte zodi tuáñra uggúa amiror masahátor mazé ham goródde zodi óile, yían tuáñra ham goríyo nofaribá, héndilla gorí tuáñra miliyó nofaribá, yían noóibo de hotá. Kiyólla ze honókkada yían buzí loiyé de bazi ókkol, báiyain ókkol, rosí ekkada síri giyé goi, rosí ekkada, rosí yían zodi mazótti síri giyé goi de óile, rosí huan diyan ó giyé goi. Toi híanoré zodi ar moto zodi tuáñra zura diyódde zodi óile, rosí huan óiye, ekkán óiye. Toi lekin ziyántu zura diyó, híantu daki yían tái zaibou goi. Daki yían buzí nozaibou, zura yían honódin buzí nozaibou. Yá yó tuáñra zodi tinúa zodi uggúa óiyo de zodi óile, tuáñrar bútore zibá uggúa zade girá asé, zura loiyó de girá asé, girá ibá nobuzibóu. Attuá ene girá ibá nobuzibóu. Girá buzito, hondilla buzito de. Zeén niki feñsára, attuá ene Allar hókum, nobir torika loiyaré, Kuran hádis mutabek zeéndilla gorí ARSA alikine zade ham gorér, tuáñra yó zodi sóiyi sóiyi dhor híyan foida gorí aró zodi ham goittá buli aró girá híba buzito de. Hétolla tuáñrar bútore kessú unnís bic asé, tuáñrar bútore kessú bec kom asé, bec kom asé de hétolla girá híba nobuzibóu. Hétolla tuáñra tin zone tin mikkátti ham goró. Tin zone tin mikkátti ham gorí aró nizor moksódoré fura goró, nizor zobin hásil goríbolla kucíc goró. Ar Arkánor zobinor mazé din Islam hódiba hótom ói giyé goi de, din Islam ibáre ar moto wafes aníbolla zu goró. Arkánor zobinor mazé azan bon ói giyé goi, azan ibáre zade ar moto wafes azan di faríbolla yíanoré tuáñra kucíc goró. Toi Ruáingga koum zade hár zaga bar zagar mazé setel ói giyé goi, zulumot, dukkót, perecani, ocántir mazé asé. Ruáingga koumoré ar moto wafes nizor decór mazé gólai aró cánti dibolla kucíc goró. Lekin tuáñra uggúa farti loi uggúa farti tuáñra noboniyó. Bonibá, hotá loiyaré bonibá, zar zar zagar mazé tete. Lekin tinúa odor mazé noóiba. Buijjó né? Toi héndilla gorí zodi tuáñra zodi dinor hátere, Allar hókum nobir torika mutabek nizor koumor hátere, zobinor hátere ham goródde zodi óile, incálla tuáñra kamiyab ói faribá, kamiyab óiba. Buijjó né? Toi yíantu 31 tarikor mazé Nobi Hosonor fartir torfóttu ekkán añára vidiyo dekílam. Uggúa burá hotá de hoói nofarér, hafér de. Uggúa burá manúic, alhamdulillah, Allaye tañr hoyátoré lambá gorí douk. Gorók nogorók, híba aijja moidanor mazé lamiyaré fura Ruáingga koumor muúntu ekkán vidiyo pec goijjé de. Híyan dekíyaré tódde híbaye larái goríbou, aró ulda zade hítaralla zade dilor mazé fetturane aigiyé goi. Hítarar gaat disimor hálor loi ar burá murubbir híbar hálor loi aró. Toi alhamdulillah, toóu foijjonto koumor mofaator mazé Arkanor bútore góli aró koumoré dawot der hoódde yían bicí cúkuriya. Lekin hítara ki Arkanor zongolor bútottu de góli aró dawot der náki Bangladecor zongolor bútore góli aró dawot der, yían hítara zane, hítarar Allaye zane, añára nozaní. Lekin hítara hoití zade ki hoór, Arkanor bútottun hoór buli hoóra. Toi héndilla gorí aró báiyain, tuáñra tinnúa farti asó, tinúa farti héndilla gorí góli aró zar zar farti loi tete ham goró. Toi tuáñra zodi ham goródde dekíle koumottú sai aró zibár kuail lage híbar mazé gólibou goi. Tuáñra bana zar zar bote tete dawot diyar no táikko. Dawot diyar mazé decó hári giyé goi, koumó fura zar goi, aijjó tuáñra dawotor mazé tái giyé goi. Ham hoóñtte cúru goríba de? Ham hoóñtte cúru goríba de? Tuáñra Arkanor zobinor mazé hamó ham goró, dawotó dawot do. Buijjó né? One tuáñrar ham saiyaré koum ókkol zade ze zikká fare híkka zaf diyaré tuáñrar hañsé aái zaibou goi. Toi buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.